Pongipongi fakaʻosi, ʻo tau kiʻi mamata ʻi he matelie, ʻi he matelie. ʻI he ʻaho ni, kau kiate au ʻa Pisikila, ʻa e fuʻu ʻānaupuʻu. Pehē ke ʻatu koloa kiate au, ke ma pelu ʻo e taha, ngaahi holiholi ʻo e fuʻu maile langa kotoa ʻo e kelekele haʻa fala. Ko e ʻaho ni, hūfia ʻe Tēvita falelotu naʻe ʻofo ai mo hono fāmili, hono fatongia, ko e tauhi ke maʻa mo masani ʻa e lotoʻā ʻo e falelotu. Pea naʻa ne tauhi hono lakanga ko ia ʻo ma tauhi pea ki hono kotoa. Ko e hā e kiʻi kava ʻa e siasi naʻa ne maʻu, naʻa ne piki ai? Ko ʻene kaveinga ia, ko e lotu pē. Ko e ʻaho ni fāmili, ke fai ʻetau lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua. Taimi lōloa ko eni, fai meʻa ʻe feohi mo e tamai. Ko e tuongaʻane, ko e husepāniti, ka ko e kui. Ka tau fai ʻetau ʻuluaki lotu, ka tau kole atu ʻa e meʻa ko eni. Teuteuʻi ho loto ki he tali ʻa e ʻaho ko eni. ʻIlo pē ʻoku faingataʻa. Ko e motuhi ko e kupu, ko e ʻofaʻanga. Ke ne foaki tatau ʻe he ʻOtua ʻa e meʻaʻofa ko e ʻofa. He ko e ʻofa ko e ʻOtua ia ʻoku fū ia ʻi loto. Ke tā kotoa. Ko e ʻuhinga ia naʻe fai ai e kole. Hanga ʻo teuteuʻi koe. Tali ʻa e ʻaho ko eni. Neongo ʻoku fuatamaki, ipu faingataʻa ʻi kolo. Manatu. Fakatuʻofaʻafi. Siua. Fānau. ʻOku kole. Hili ʻa Saione, kuo maau hotau lava, tukuange ʻa Vaipulu. Feʻunga. Tau ʻofa pē ki ai. Tau ʻalu ʻo hoko ia ko ha koloa ke pule hotau loto. Ke tau masivesiva ai he lelei fakaʻotua ʻoku ne kei tokonaki maʻatautolu. Ko ia fāmili he pongipongi. ʻOku ʻamanaki pē mo tau mateuteu. Tali ʻa koe. Tau ʻofa. ʻOfa pē ko e nāunau ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa hoko ʻa e ʻofa ke tau pipiki ai. Mole ai hotau ngaahi faingamālie fakaʻotua. Tau lau nasi. Tau he mai ʻo 500 69 ʻosi. 569. Vakai ʻa e ʻofa lahi siʻetau Tamai. ʻEne fakahā ki he kau angahala. ʻE ui pē toki fua. Fānau ʻa e ʻOtua. ngaahi veesi ko eni. Ko e hā ia ʻeta lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? Kapau ʻoku kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu, ko hai pū ʻe taʻofi mai? Siope, kapau naʻa ngaahi mamae ʻEne ʻAfio ko e ʻAlo moʻoni, ka naʻe tukuange ia ke pekia koeʻuhi ko kitautolu puke. Pehē ai, ʻa e mamae ke foaki mai ko ia ʻa e meʻa kotoa. Ko hai tuʻataha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA fakatanga, ʻa mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa honge, ʻa tuʻutāmaki? Hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻosi atu ʻa e ʻaho mo e fai homau tāmateʻi koeʻuhi ko koe. Lau kimautolu ko e fanga sipi pē ke tāmateʻi. ʻĒmeni. Ko ʻetau folofola eni fāmili, ʻoku moʻoni mai ʻe he folofola ʻi he pongipongi ni. Kapau naʻe ʻikai mamaeʻi ʻe he ʻOtua ia hono ʻAlo, ha meʻa ʻoku tau mamae ai, ke tau māvae mo Vaipulu ʻi he pongipongi ni. ʻAi mahino, ha meʻa ʻoku faingataʻa ai ke tau māvae mo Vaipulu ʻi he pongipongi ni. Kuo ne fai hono teuʻi ia ʻi he ʻaho ko eni. Fai hono fakanaunau ʻene moʻui koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Pea kuo ne mateuteu ke ne tali e ʻaho ko eni. Naʻa ku toki hake, ʻo toka ʻene tokotoko naʻa ne lea ki he fānau. ʻO tā ʻene ngaahi kupu lea, fānau, ko e meʻa ko ē naʻa ku fai koeʻuhi ko kimoutolu, mou fai. Kapau naʻa ku tauhi ʻa e loto ʻa Saiope, kuo tauhi. Ko e hā e meʻa, faingamālie ʻaku tauhi e lotu mo kau ai. Ko e fā telefoni ʻa e faifekau. Fai e kuo e kalo. Ko e lotu mai e letiō. Mo ko fau, fānau motu. Tau fāmili fakataha fai. Pea ko ʻene lea pē ia. Kau ko e lotu pē. Manatu, ko e mafine, ko e lotu pē. Ko e lotu pē te ne lava fai e meʻa ko ē ke tali e ʻaho ko ē. Ko e lotu pē, Siua. Ko e lotu pē. Toenga e fāmili. Makataliuki, ko e lotu pē. Ke foki ʻa Nutu, ko e lotu pē. Meʻa kotoa hoko he moʻui, ko e lotu pē ʻoku ne malava. ʻE faingataʻa, ʻa mamahi, ʻa tangapē, ʻa honge, ʻa masiva, tukuhāusia, moʻulekina. Ko e hā pē meʻa te ne fakatuʻumālie kitautolu, ko e lotu. Ko e tau kau mataia, ko e tamai ko ē. Ka ko mou tāke, ko mou fai. Ko e lotu pē. tau tukuange e ʻaho ko ē mei hotau loto, mei hotau laumālie. 455 ʻo e himi. 455, Sīsū ko e kai, ʻofa kiate au. Tau ʻofa ne fungani, ka lava ke malau, koeʻuhi pē ko au. Kātaki pē fatongia, moʻua he ngaahi tapu. Fai mai he ʻita ko e fehiʻa, kae fakamaʻumaʻu, koeʻuhi pē ko au. ʻOfa kātoa, ʻofa ē, hoʻo ʻofa kiate au. ʻOfa ne ʻikai ke mamae. ʻOfa ne fai kiate au, koeʻuhi pē ko au. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e ʻaho fakaʻosi ē ʻa e toe ʻahia ʻe tamai ko ē ʻi he loto fale ʻo Sāpaula. Ko e ngalu tupu ē ʻo hoto fatongia fakamalanga ʻi he falelotu Sāpaula. Ko e hā pē ha fatongia naʻa ne kau atu ki he falelotu Sāpaula, ko ʻene ʻosi ʻana ē. Ka ʻamanaki au ki hano tongia ʻamui ʻi he loto fale ʻo Vaitupu. Kumo ʻi Saione, ko e tā ʻa e ongo fāmili, ke fai ʻa e pōpoaki mo ʻemau tatau, mo ʻemau lea fakamālō, mo ʻemau kole fakamolemole ki he tamai ko ē, ʻi he ʻaho fakaʻosi ē. ʻIo, ko e manatuʻi ia kei lōloa pē. Talanoa ʻa e ngaahi meʻa pehē ʻo e moʻui ʻa e tamai ko ē. Kae ʻikai ke toe lava talanoa he sino matelie. Ko e ʻaho pē kuo tō maka ia mo e tamai. Hui kotoa e fatongia. Maʻu e mālōlō, nonga mo e fiemālie. Ngaahi talanoa mālie ʻo e moʻui, ʻoku mahuʻinga ke mau fanongo. Mau tolo e hoko atu e moʻui ʻa e fāmili. Ke mau tauhi ʻa e kuo ko ia, ke mau puke ia. He ko e meʻa ia naʻe tui ki ai, pea naʻa ne tauhi ki ai, pea naʻa ne moʻui ai mo hono kiʻi fāmili. Ko hono kiʻi talēniti naʻe taha pē. ʻAlu pē Haʻamanga ki hono nima. Langa ʻa e ngaahi fale. Langa ʻa e ngaahi nofoʻanga. Tokoni ʻa e ngaahi fale lotu. Ngaahi langa kehekehe. Ko hono kiʻi talēniti pē ia. Ko ʻene kiʻi Haʻamanga naʻe toʻotoʻo. ʻAho ni Hoʻo ʻAfio, kuo tuʻu ange ʻa e pule Haʻamanga. Ko hai te ne toʻo ʻa e Haʻamanga ʻo fai e meʻa naʻa ne fai? ʻA e kau ngaahi ngāue siasi. Langa ngaahi ʻapi. Langa ngaahi kolo. Langa ngaahi fale lotu. Naʻe kau ʻene kiʻi Haʻamanga ke fakaʻilonga holo ngaahi feituʻu kehekehe naʻe kau ai ʻi he ngaahi fatongia ʻo e langa fakatupu. ʻAho ni, tau ʻa ko e langa moʻui ʻaʻana. Fakatupu ai e moʻui ke maʻu. Ke hiki ʻaho ni. Maama ko eni ke maama. Tau ʻa e meʻa naʻe fai ko hono fakamāʻopoʻopo ia. Teuteu ʻene moʻui ke masani. ʻAho ko ē, ʻikai toe pē ua. Ke fai ʻo afe. Mau fekau maʻamautolu he ʻaho ni. ʻIo, mau faingataʻa he ʻaho ni Hoʻo ʻAfio. Ko e ʻofa ko e meʻa ʻa e ʻAfiona. Ko hono loto ia e moʻui ʻa e fāmili ka faingataʻa. Ka ko e toe fakamalanga pē Tamai ko eni. Ha meʻa te mou lava ai ʻo tuku ange au ke u ʻalu, ko e lotu. Tā ia, ʻe talanoa mai ʻa e punake. Māmā, puke au. Ko Sīsū ena ia ʻoku tuʻu lotoloto. Ko ena ʻoku talo mai. Ke maʻu pē kina. Hoʻo ʻAfio, ʻalu muʻa ʻemau Tamai maʻa e fāmili. Anga mokomoko. Anga fakalongolongo. Ko hai te ne maʻu ʻa e hoko atu ʻo e tō moʻui ko eni. ʻO vakai pē ʻOtua, ʻi ai pē ʻa e foʻi huli ia ʻi he loto fale ʻo e fāmili, ke ne toʻo ʻa e tō moʻui. ʻAho ni ʻOtua ka mau lotu, ke nonga, ke sio ʻa mai toenga ʻo e fānau. Ke manatu mai ko e kōpani. Ke lotu, te toenga te ina. ʻE ngā peni ʻAmelika. Ko e toe ʻuna loto mai ke ʻafa ʻi. Mole hono tehina. Fai e fakaʻamu. Fai e fakaʻamu. Ko e ʻamanaki ʻe hono ʻa e fāmili. Ke fakaafeʻi ʻo Laumālie. Fakatō mālie ʻo mau ʻOtua. Tali ka kātoa ʻa e ʻEiki Laumālie. Pea mau tataki ʻaho ni. Pea mau kakato e fatongia ʻo e siasi. Ke tavalo Hoʻo ʻAfio. Mona mai mau hū. Ko e lotu ʻoku mau fai. ʻO kole kotoa eni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo. Ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻaloʻofa kinautolu kotoa pē ia, ʻo taʻengata mo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, ka hoko ʻetau ʻamanaki ki he ʻaho ko eni. Tapu, ko e fale tapu ni, ko e potu tapu ni. Tapu ki he houʻeiki, tapu ki he fau. Tapu ki he kakai faifekau, ʻo fasi mo e afe ʻa e tuʻi. Tapu ki he tuofāfine, mateʻi, ʻo e siʻi fānau, kae pehē ki hono fāmili. Tapu atu Tēvita Vaipulu. Tuku pē muʻa ke u fakafofonga, fakamālō. Ki hono fāmili, ʻe ke takai faifekau. Fakamālō lahi atu, takai faifekau. Mei he akonaki, mei he fakahinohino, mei he lotu. Ka pehē pē ko e fāmili fakaʻosi ē, ʻa e fāmili, ko e takai ko ē. ʻOku fakamālō lahi atu. Kole fakamolemole atu ki he takai ko ē, mei hono fāmili. Ua mau kole ko. Ke mau unga. ʻE pehē naʻe akonaki ʻa e takai faifekau. ʻE pehē naʻa ke moʻui ʻaki. Ko e lotu pē. Fakafetaʻi pē ko e fakahinohino. Mei hono fāmili, ʻo hoko atu ʻa e fononga. Fakamālō lahi atu ki hono fāmili, lava ʻetau fāmili. Fakaʻosi, Tēvita Vaipulu, Teu, fakamālō atu ki he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ʻi ai e taimi, te u fai e lotu ʻa e siasi. Fakamālō lahi atu, takai faifekau, lava e fāmili, ʻa e ongo fāmili, ʻi he ʻaho ko eni, ʻe malanga tau ai. lotu. Siasi, ʻosi atu mo ʻOiauē ʻa e monūʻia ʻa taha ʻoku ʻilo ia. Ko ʻene hia kotoa pē kuo fakamolemole. Kae ʻikai ke ʻi lata ia ke nofo ʻi māmani. Kae tangi hono ʻatamai ʻo lahi. Neongo hono hū mamaʻo, ka ʻoku kite mai. ʻOku sio loto mei he fakataha ʻo e. Ko e ngaahi laumālie ʻoku toki hinehina. Mo ʻai kalauni, ko e teu Ko Sīsū ena ʻoku lotoloto ʻia nautolu. Fai fakahā pē ʻene tauhi, ʻikai ke fuku. Ke vale honau loto ʻene malimali mai. Nau haʻaki pē ʻa haleluia lahi. Vaifāfelau. Mālō mo Sihova, ʻa e ʻikai ke ne tuku ke tau hangē ha ʻalu ʻi he nifo ʻo nautolu. Kuo hao hotau laumālie hangē ha manupuna mei he hele ʻa e tuli manu. Kuo maumau ʻa e hele, kae hao kitautolu. Ko hotau tokoni ʻoku ʻi he huafa ʻo Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e fonua. ʻĒmeni. Tau toe hiva, 581. 581. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi. Tuʻu ʻoku lau ki he nofo ko ia, taʻehaʻamamahi mo taʻehaʻamekia. Ka ko e mata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki ʻi he taimi kotoa. Tuʻu ʻe ʻi ai e kakai ne ikuna, ko e kau mafi ʻi he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻo hono kau toa, ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻatautolu. Tuʻu ko e ngaahi lelei ʻo e langi, ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai ngatuvai. Pea ka ʻosi ʻa e ngaahi kuonga, he ʻoku kei tokoa pē ʻi hono koko. Ka sio pau, lata ai au. Ka u ka sio ʻa fakafofonga, he ʻoku toki lata ai au. ʻAfiona, ʻOtua ʻoku kau mai. Haohaoa mo māʻoniʻoni. Tapuhā, tapuhā. Huafa, fakamoʻui, ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi maʻimoa ʻoku kei ola talu mei he kamataʻanga. ʻOku kei talangofua natura. Ngaahi nāunau ʻo e femāmenite. Kei fakaongo pē ʻi ho leʻo talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻEiki, taha ke fetōʻaki e ʻaho pea mo e pō. ʻEiki, taʻofi ʻa e ʻomi ʻa e kelesi ʻa e ʻAfiona ki he faʻahinga tangata. Teʻeki ivi lahi ʻa e tēvolo mo e fili ʻi he māfimafi ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie he pongipongi ni. Hāʻele mai ho tamaioʻeiki, ne toka ʻi he fale naʻe ʻosi ai hono ivi. Naʻe kau hono langa. Ko e kau lave ki ai, toka ʻafio ʻi he ʻAfiona. Pongipongi ni mau fakamoʻoni. Meʻa ē ko e toka ʻa e tangata kuo ongosia. Huʻi e mafasia ʻo e sino ʻauha. ʻA ʻene maʻu e nonga, ko e fiemālie ʻa e ʻAfiona. Talaloto ʻa e Saame, ka ne taʻeʻaua ʻo fekau mai. ʻE kehe talanoa pongipongi ni. Ka ne taʻeʻaua ʻo kau mai ʻa e ʻAfiona. Ko e ngāue ʻa e fili pea mo e tēvolo ʻoku foli takai. Fakasio ki ha taha ke folo. Ka ko e ngaahi moʻui vaivai, ʻikai lava ha maama ia. Ka ʻoku talofaki he ʻAfiona ʻemau moʻui, ʻemau kau fakafeʻao ki ho tamaioʻeiki, he pongipongi ko eni. Fuofua mana ia ʻa e ʻaho ni. Mau ofo. Mau kei lave pē tāpuaki ʻo e moʻui. Kei laumālie pē ʻa houʻeiki. Naʻa hoko ko Pano ē, Pauli Taulanga. Siʻi kau tangataʻeiki faifekau. Fakafetaʻi homau laumālie. Fanga tokoua kapaʻanga, fanga tuofāfine. ʻEiki, fānau. ʻO tamaioʻeiki. ʻOku fakafetaʻi atu kiate koe. ʻE tokonaki ʻaho lelei. Feʻunga mo homau vaivai. Feʻunga ke fai ai homau fatongia. fetongitongi mai e kau faifekau, ʻe lave ʻa e motuʻa ni. Fuofua feʻiloaki ke fakaava e sino pea mo e taʻataʻa. Fakamoʻoni ʻa e motuʻa ni. Tāpuaki kinautolu ʻoku nau kai mamahi. ʻE te nau ʻinasi he fiemālie. Moʻoni pē ʻa e Saame naʻa mau fasi ai. Ko e hā ai ha meʻa te ne toe taʻofi ʻa e tamaioʻeiki ʻi he maama fakaʻamusia ni. Hangē ʻoku kama mai ʻa e ʻAfiona, ne foki atu ki ʻapi. Naʻa mo e kau ʻāngelo ʻoku nau taʻalo mai. Fakafetaʻi. Tali fiemālie pē ʻa e tamaioʻeiki ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Neongo naʻe fakavetevete ʻaki e mahaki fakaesino. Fakavetevete kae toʻo ʻa e tangi. Ka ne ʻikai ʻuhinga ia ko e hanu ʻo taʻefiemālie. Sino ē ko e meʻa vaivai. Ko e loto ka ko e laumālie. ʻOsi fakapapau ʻe ho tamaioʻeiki. ʻEiki, mau fakamālō atu hoʻo ngaahi tali lotu kotoa pē. Tau tuʻu ʻa siʻaki tamaioʻeiki. Lotu ʻa e ngaahi siasi. Lotu ʻa e fāmili. Koeʻuhi ke kau mai ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi, mālō tali lotu. Tala pē ʻa e tangata ʻi hono ʻaho. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻunu mai pē ʻa e siasi, fai ʻa e fatongia ni. Tau mai ā te mau lava ke totongi fakafoki ʻa e ʻaonga ʻo e tamaioʻeiki ko eni. Mau lotu pē ke tāpuaki. Tāpuaki kinautolu ʻe kei fainasi ʻaki ʻa e moʻui. Ke nau hangē ko Vaipulu. Tuku ʻa e palepale masiva ke tau tuʻu ʻe kāinga. He ʻoku ʻikai ʻilo ʻa e taimi ko ē. Tāpuaki, tāpuaki ko Matatui ʻa e loto mali. Ka hoko kotoa pē, Matea ko Kalaisi, ʻoku ngataʻanga ʻenau moʻui. ʻEiki tāpuaki, tangataʻeiki faifekau, kasi mo e ʻapi, pehē toenga ʻo e kau tangataʻeiki faifekau ʻo e fāmili. Tāpuaki, ʻaho taulanga. Kae ʻumaʻā e toenga ʻo e kāinga. Tāpuaki mai e fahu fakalāngilangi ʻoku fai. ʻEiki fakamolemole. Tāpuaki mai e moʻui. Tuku ke tō. Tuku ke fakakakato ʻemau ngaahi fatongia. Hoa, tā, mo e ʻafio mai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, tāpuaki ʻa e hokonga. ʻE, ʻOpani. ʻE, ʻEiki, ʻe mo e siasi. Tāpuaki, tangataʻeiki palesiteni leʻoleʻo. Kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki, nau fakakakato e ouau. Kae ʻumaʻā mai. Ko Sivaipulu. ʻE hā pē ʻa e hala nani. ʻI tō mato ki au fai. Tuku pē ke hangē ʻafio tuʻumaʻu pē homau ʻOtua. Mau foaki pē ʻemau moʻui, mau fakaongoongo pē ki hoʻo ʻAfio. Fakafetaulalo, taliʻaofa ʻo tuka mo e hū. Mai pē huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau Fakamoʻui. Tapu ki he fānau, mo e fāmili. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pule. Mo e makapuna, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Siasi, kae ka lotu ka ke ʻofa ai. Ko pano ia ē, ʻave ʻi ai ko e fāmili fakaʻosi ē. ʻE Siasi, kae ʻofa ai ʻa Vaipulu. Fakamālō lahi atu, tangataʻeiki faifekau, fāseta mo e kāinga lotu, ke lava ʻa e fāmili fakaʻosi ʻa e Siasi, ko e tamai ko ē. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke fakafonuʻi mai kitautolu, ko e ngaahi fatongia mamafa ʻo e ʻaho ko eni, ke teu fakamaama ai ko e tamai ko eni. Leva malanga tau atu. Mālō. Mālō pē, ʻa e taulanga. Tapu pē, tapu pē, naʻe fakaʻosi ai ʻa e taki māmā pē mālō. Fakamālō atu ki he mātuʻa ki he ʻaho. Mālō ai mātuʻa. ʻOku ou ʻalu ki he ʻaho ni. Tau mamata he ʻaho ni, lāngilangi. Mai te ua ko e ʻOtua ʻi he langi. Lāngilangi ʻaho ni, lāngilangi. ʻA e tauai pulu. Saione naʻe ʻofa ai. Vakai ki he konga ʻo e tauai pulu. ʻO malumalu. ʻIa. Kakato. ʻA e fakaʻamu. ʻAlu ai ki he ʻaho ni. Toka tangata, Sāpaula. ʻI he keu ko e fai malanga. Mālō atu e maʻu e mālie, mālō e kei matuʻuaki mai e taʻu e ʻaho. Ngāue pē, ʻa e fōna ke maʻu ha moʻui lelei. ʻA e toe pēpē, ko e langa ia, ʻa e puke ngaahi fatongia. Malanga pē mo e Siasi, ke fai ʻetau lotu fāmili fakaʻosi. Fakatauange ki he ʻOtua, ke ne fakamalumalu ʻa e ʻaho ni. ʻOatu ai ke mamaʻo, ʻa e fatongia ko e fakaʻosi. Ka mo ʻOtua pē, ʻa e koloa ʻa e ʻaho ni fakatauange. ʻOku ʻi ai e ʻOtua ʻa e ʻOtua. ʻI he fāmili, ʻa e Siasi. kaku mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ko e kehe. Ka ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha moʻui meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova pē kuo ne toʻo atu, kae mālō ia ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻUluaki folofola himi, ko e fakamāvae ʻo e tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki ʻi he poupui ko hono 360 ʻo e himi, ʻoku meʻa hake ʻetau nima. Ko e fieinua ʻo Sīsū kiate koe, mamata mai koe pea moʻui maʻu pē, ʻEiki fakamaʻa au mei he pulia. Ka ne tafe maʻu ai pē ʻa hoku loʻimata. ʻIo. Ke u feinga maʻu pē ke fai ki he ngāue. ʻIo. ʻE ʻikai te nau ʻaonga ke fakamaʻia. tuʻi puke ʻo hēvani. Fakafetaʻi lahi ʻa homau laumālie, neongo ko e ʻaho ʻoku ongo, māvae. Tēvita Vaikulu Ikamati. Ko e tangata malanga hoko, ko e tauhi ʻaho, ko e taki kalasi misinale. ʻAfiona kuo ke fakahoko ʻa e ʻaho ni, neongo ko e ʻaho ongo ko e māvae, ka ko e ʻaho fakakoloa ki he siasi mo e kāinga ʻo Lavaka. Mālō hoʻo laumālie ʻa Pasemata. Naʻa hoʻo ongo mo houʻeiki. Pehē ki he Taumoepeau. Fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Mālō hoʻo fai tāpuekina ki he fānau, fakakoloa kinautolu. ʻA e moʻui mo e fai fatongia ʻi muli. Hokosia e ʻaho, hoko mai ai hoʻo ui māʻoniʻoni. Fakafetaʻi hoʻo laumālie. Ko koe naʻa ke foaki, ko koe ʻoku ke toe toʻo atu, kae mālō ia pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Tāpuaki mai hoʻo tamaioʻeiki, ko e talēkita fakalaumālie. Te u folofola fakaʻekeʻeke hoʻo tamaioʻeiki. Pehē ki he sētuata ʻōfisa kolo, kāinga ʻi Tama ko Lavaka. Kau hiva, fai meʻa kotoa pē ke langilangiʻia ai e ʻOtua. ʻO e kolōlia mo e mālōʻia. Tuku ke mau maʻu ivi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tataki ʻa ʻemau fononga he ʻaho fakaʻofoʻofa, ʻaho ʻalomālie. Tau kau mo koe he lolotonga ni, ʻe fai ai haʻamau tauhi mo homau maluʻi, ka ke mau fononga. Mau lotu mo fakafetaʻi eni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kuo ke fakafoki ki he muʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hā fakaʻatama ʻi hoku mata. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoku vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pea ko e kuasi ʻe pōpula. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vaifā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha kai fusi, pongipongi lanu mata mo tele vave. Efiafi ʻoku hifo pea mate. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pea fakafoʻi hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, ʻo kapau ʻoku nau ko Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakaʻanga ko e fili fakamuimui ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ki hono lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia, ko e hā e anga ʻo e sino te ne haʻu mo kinautolu? Kalisitiane taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. He ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ha sino meʻa te ne hoko ki ai. Ko hoʻo momoʻi tenga pē, ʻa uite nai ki ha ʻakau kehe, ʻa ʻoatu ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e sino, ʻo fakatatau ki hono tuʻutuʻuni. Pea ki he vāhenga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, ʻe taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, ʻe taha kehe ʻa e kakano ʻo e māhina, ʻe taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, ʻa e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, ʻe taha kehe e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga laʻā, ʻe taha e teunga ʻo e māhina, ʻe taha kehe e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e ʻOtua ʻa e pekia, ʻoku tō ʻe koe hoto ʻauha, ʻe fokotuʻu ʻe koe hoto taʻepāʻauha, ʻoku tō ʻe koe hoto palakū, ʻe fokotuʻu ʻe koe hoto teungaʻia, ʻoku tō ʻe koe hoto vaivai, ʻe fokotuʻu ʻe koe hoto mālohi, ʻoku tō e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ʻe koe e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ʻa e sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. Hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, naʻe hoko ʻa ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu ʻa e māmani, ko ha meʻa efu pē. Hono ua e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē ʻa e anga ʻo e meʻa efu na, ʻe maʻu ʻe ia ʻa e faʻahinga meʻa efu. ʻIlonga pē ʻa e anga ʻo e tupu fakalangi na, ʻe maʻu ʻe ia ʻa e faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻa e kakano mo e toto ke hoko siʻi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku maau mo se ʻauha taʻefakaʻauha. ʻE, kau tala atu ʻa e misiteli, ʻe ʻikai te tau moe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻi he ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu e pekia taʻefakaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai e meʻa ʻauha ʻa e taʻefakaʻauha, pea ke ʻai e meʻa mate ʻa e taʻefakamate, pea ka ʻai leva e meʻa ʻauha ʻa e taʻefakaʻauha, mo ʻai e meʻa mate ʻa e taʻefakamate, ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, Tofa ʻa ho ikuna na, ʻe mate, tofa ʻa ho ikuna. Ko e ʻū ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohi ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua naʻe toki mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengāue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki ʻoku mou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānuʻo ia. ʻĒmeni. Fakatapu mo e ʻOtua Mafimafi, Pule ʻAfio Talanoa. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻa e fakatapu, fakatapu, ʻo tō fonua. ʻA tāua ʻo e fakamālō ʻo e fakahoko atu ʻa e piokalasi ʻo e lotu, tamai ʻofa, ko e kui, ko Tēvita Vaipulu ʻIkamanu. Ko Tēvita Vaipulu ʻIkamanu, naʻe fānau ia ʻi he ʻaho 4 Nōvema, taʻu 1953. Ko ʻene faʻē, ko Sela Tuiaki ʻIkamanu, mei ʻOlolua Vavaʻu. Ko ʻene tangataʻeiki, ko Kefu ʻIkamanu, mei Pētani Niuafoʻou, mo Vaka, ʻo Noapapu Vavaʻu. Ko e lēsoni manako ʻa Tēvita Vaipulu ʻIkamanu, ko e Saame 63, ko e Saame 66. Ko ʻene himi manako, ko e himi 506, mo e himi 606. Ko e fānau naʻe tupu hake ai ʻa Tēvita Vaipulu ʻIkamanu, naʻe ʻi ai e fānau hono 13. Ko e lahi taha, ko Kapiteni Tuiaki, ʻoku ne ʻi ʻAmelika. Ko e fika ua, ko Manatu Kosima, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Ko e fika tolu, ko Mateaki Kolopeaua, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Ko e fika fā, ko Maʻata Kite, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Ko e fika nima, ko e pekia ia, Tēvita Vaipulu ʻIkamanu. Ko e fika ono, ko Seini Tauheluhelu, ʻoku ne ʻi heni. Ko e fika fitu, ko Sela Fīnau ʻIkamanu. Ko e fika valu, ko Nuti ʻIkamanu. Ko e fika hiva, ko Faifekau Sione ʻIkamanu, ko ʻene pekia. Hoko, ko Sifila Taufoʻou. Hoko ai, ko Teuafa ʻIkamanu, naʻa ne pekia pē ʻi heʻene taʻu tolu. Hoko ai, ko Paea ʻIkamanu, ʻoku ʻikai te ne lava mai, ʻoku ne ʻi Hauaiʻi. Ka ko e siʻisiʻi taha, ko Taniela ʻIkamanu, ʻoku ne kau fakataha mo kitautolu ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻi ai pē ʻa e kiʻi talēniti ʻa e tamai ko eni. Pea neongo ʻikai ke sai ʻi he ʻatamai fakaako, naʻe ʻi ai e talēniti ʻe fakakoloa ki ai ʻa e ʻOtua, ko e tufunga. Ko e tangata ko eni, naʻa ne holi pē ke masiva e koloa ʻo māmani, kae langa hono fale ki he ʻapi ʻo hēvani. Ka ko ʻene ngaahi fale, mo e ngaahi fale nofoʻanga faifekau, naʻe fakaʻaongaʻi ʻe he tamai ko eni ʻene talēniti. Falelotu, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Lavengatonga. Falelotu, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Fatai. Falelotu, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Haʻatafu. Naʻa ne fakaleleiʻi e falelotu, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo honau kiʻi motu ʻo Papua. Langa e fale nofoʻanga faifekau ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Papua. Naʻa ne langa mo e fale nofoʻanga faifekau ʻo Tatakamotonga ʻUluaki. Naʻa ne langa mo e fale nofoʻanga faifekau ʻo ʻOuma Tongatapu. Naʻe ʻikai ke ngata pē ai ʻa ʻene ngāue, ka naʻe hoko atu ki he ngaahi siasi kehe. Naʻa ne langa e falelotu Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Papua. fānau, lahi taha ko Kilistina Vaisele. Ko e fika ua, ko Sela ʻIkamanu Mahe. Ko e fika tolu, ko Vaikoula ʻIkamanu. Ko e fika fā, ko Kefu ʻIkamanu. Ko e fika nima, ko e motuʻa ko Lahoa, Siosiua ʻIkamanu. Pea ko e siʻisiʻi taha, ko Bruce Lee ʻIkamanu. ʻA ia e fānau ʻa e tamai ko ē, ʻa ko e mau fineʻeiki. Lomani Kolopeaua. Ngaluʻea Kolopeaua. Pea mo Aono Mahamu. Ko Kefu ʻIkamanu. Pea mo Manamuʻi ʻIkamanu. Sione ʻIkamanu, ʻo Kaitelehemi, ʻo Nuʻusila. Pea mo Pita Vakautapuʻa Valu, pea mo Leslie ʻIkamanu. ʻI he taʻu 2020, ʻaho 21 ʻAokosi 2020, naʻe pekia ai e uaifi ʻo Tēvita Vaipulu ʻIkamanu. Pea aʻu mai ki he taʻu, ʻo lava kakato ia e taʻu ʻe 12. Naʻe nofo e tamai ko ē, kei kuku ʻene kovinānite, pea mo e faʻē ki he ʻOtua, ʻo fai homau tau. Ko Tēvita Vaipulu ʻIkamanu, ko e tangata malanga hoko ʻo e fale ʻo Sāpate. Naʻa ne hoko ko e taki kalasi ʻaho. Ka ko ʻene pekia ko eni, ʻoku ne hoko ko e tokoni taki kalasi ʻaho, ke na hoko. Ko Tēvita Vaipulu ʻIkamanu, naʻa ne manako maʻu pē ke lau ʻene potu folofola ʻi he fakaikuiku ʻene moʻui. ʻI he ʻaho 19 ʻo Nōvema, ʻo e taʻu 2022, ko e kakato ia ʻa e taʻu ʻe 69, mo ha uike ʻe ua, mo ha ʻaho ʻe taha, ʻo e moʻui ʻa e tamai ko ē. ʻI he taʻu 1983, naʻa na maʻu hoa ai ʻa ko e mau faʻē. Naʻa na hiki atu ʻo nofo ʻi Haʻamoa. Mei he taʻu 1983 ki he 1994, naʻa na foki mai ki Tonga ni, ko ia ko e ako e fānau. ʻI he taʻu 1995 ki he 2001, naʻa ne hoko ai ko e failautohi faka-Sāpate ʻi he fale ʻo Sāpate. ʻI he 2001 ki he 2005, naʻa ne hoko ai ko e tokoni sētuata fale ʻi he fale lotu motuʻa. ʻI he 2009 ki he 2011, naʻa ne hoko ai ko e sētuata fale ʻo e fale lotu Sāpate. Ko ʻene tatau tuku, naʻe fakahoko mai kiate kimautolu ʻi he falemahaki Vaiola, ʻi he ʻaho Tokonaki, ko e 19 Nōvema, taʻu 2002. Hoko hake pē ʻa e pongipongi, ko ʻene lea pē, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ne fekau kiate au ke u foki mai ki ʻapi. ʻA e fononga ʻa e taʻokete, ke na nofo ʻi he falemahaki Vaiola. Mo ʻene ʻeke pē, ʻoku fiha ē, ʻoku kei hoko e nima. Fekau ʻe he taʻokete ke mohe, ʻe toʻo sai. Ko e ʻeke pē, ko fē ʻoku hoko e nima. Ko e hoko totonu e nima, ko e hiki e tangataʻeiki, ko e tamai faitōnunga ko ē, ko Tēvita Vaipulu ʻIkamanu. Mahino kimautolu, hanga ʻe he tamai ko ē, naʻa ne fakafuofua hono ʻaho, ʻo ne ʻilo hono taimi ne pekia ai maʻamautolu. Pehē ʻe he kiʻi piokalafi nounou ʻo e tamai ko ē, Tēvita Vaipulu ʻIkamanu, tauange mo e ʻOtua Māfimafi ke toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. Fakahoko atu ʻa e mau ʻofa ki homau faʻē, fie haʻamutā ʻa e mamafa ʻo e moʻui. Ka ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi puputuʻua. Te ne ala pē ʻo hiki hilifaki hono uma. Te ne toho pē ke ofi, ʻalu pē hono maʻamaʻa. Tuʻu totonu ʻo mālohi, faingofua e faingataʻa. ʻAve kia Sīsū ē. Kuo tō mai ha mamahi, tala ki ho taʻokete. Kuo tō takanga hena, ʻoku talitali ia. Ke ne fua ho kavenga, fakaʻai ho makasia. ʻElohimi ē, ko koe ko hoku ʻOtua. Tau ai ʻeku hakule ki he ʻAfiona. Fieinu ki he ʻAfiona hoku laumālie. ʻOku vaivai he holi atu hoku kakano. ʻI he fonua mōmoa ʻo fieinu he honge vai. 63 e ngaahi Saame, hono uasi ʻo e konga. Kaveinga, ko e tufunga ʻa e ʻOtua. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua. Tapu e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu hono poto tapu, falelotu Sāpaula. Tapu mo Pasevaka, houʻeiki, tapu mo Nāhoko, haʻatau fonua, tapu mo Kōpalo ki he ʻEiki, tapu mo Peni, Makataliu, Fale ʻo Matāpule. Tapu mo e pekia, ʻo ne ka Tamai mo e ʻEiki Taulaʻeiki, tau kau mo e setuata ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā ʻa e kāingalotu ʻo pea. Lau monū, lau tāpuaki, lave ʻi he fatongia ko ē, kapaʻapa lahi. Kinautolu e kau tangataʻeiki faifekau, faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau pule vāhenga Ngoluvai, faifekau mālōlō, Seimao, kimoutolu kotoa pē, moutolu, ka mou maheni ʻo, kae mo e tamaioʻeiki Tēvita Vaipulu ʻIkamanu. Ke puke pē ʻa e faingamālie, fakafofongaʻi atu ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, tangataʻeiki faifekau Fakatuʻi, kau faifekau Tēvita Koloaʻi Havea, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau Sekelitali Lahi, kae mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Moutolu kotoa pē ʻo e fāmili, ko e tau fakakapai, ko e mole ʻa e tamai, ko e mole ʻa e faiako, ko e mole ʻa e tokotaha ʻe hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa e ʻOtua ʻi he loto fāmili. Tau anga mo e ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ʻo e faʻahitaʻu ʻo hēveni, ʻe hā e lea homou loto fale, ke fakaivia kimoutolu, koeʻuhi ko e tau fakaʻosi. Ke ka mo ʻa e faingamālie, hono moʻoni, ʻoku laveʻi ʻa Tēvita Vaipulu ʻIkamanu, ʻoku laveʻi pē ʻia Siua, maʻu ai pē ʻa e foha, ʻe fai fatongia pē ʻi ʻAkilina Fuaʻa, ʻe pē mo Lomani, kae ʻumaʻā ʻa e fānau ʻoku fakalau mai, ʻoku fua pē ia maʻu. Ka ko e fakamatala pē kiate au, ka ʻikai ko e malanga faingataʻa ʻo pano ki he ʻEiki. Ko e tangata fai teunga pea kaukaua. Ka ko e ʻofeina e faingamālie kuo tuku mai ʻe he faifekau ʻo e potu Nōvē, Lopeti Kavaiku, ke u lave ai. Mahuʻinga pē ke fakaʻaongaʻi ai, pe ko e hā e ʻuhinga naʻe fili ai ʻe Tēvita Vaipulu ʻIkamanu ʻa e folofola ko eni. Ko e tangata ʻoku holi, ko e holi ʻoku fakamanavahē. ʻIkai ke lava ʻe ha meʻa ʻi māmani ke fakatōlia pe fakanonga ʻa e holi ko ia. ʻE ʻikai lava ʻe ha tangata pe ko ha fefine, pe ha koula pe ko ha siliva, ʻe ha fakamālō pe ko ha ngeia. ʻIkai pē ke lava. ʻIkai pē ke ʻi ai ha meʻa ʻi māmani ʻe fakanonga ʻa e fale Saame. Ka singāhē ko e fale Saame ia ʻoku ʻi he toafa. Ka mou meaʻi pē taimi naʻe meʻa ai ʻa Sīsū ko ʻene ʻaukai, ʻoku ʻikai ke ʻaukai kolo, ʻaukai he toafa, ʻaukai ʻaho fāhōkū. Ka tala pē ʻOtua kia Sētane, ʻoua te ke ala ki he tamasiʻi, kae talitali kuo ʻosi e ʻaukai. Taʻu taha e taimi kuo tō lalo taha ai e sino, ko e taimi ia maʻa e fili, he ʻoku ʻikai ke pule ʻa Sētane. Ko Sētane ko e meʻangāue pē ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻaukai ʻa e tamasiʻi, ʻa Sētane naʻe ʻikai ʻaukai kimuʻa pea ʻikai ola lelei. ʻIkai fakalāngilangi ʻOtua. Ka ko e taumuʻa e ʻaukai ke fakahā e meʻa ʻi ho loto. Tēvita Vaipulu ʻIkamanu. ʻOku fiha e meʻa ʻoku ʻi ho loto, kāinga ʻIsileli. Ko e taumuʻa ia ʻo e ʻaukai, ʻo fakahā e meʻa ʻi he loto ʻo e kāinga. Ko e kāinga ʻe mofuta, ko e kāinga ia ʻoku mapu, ko e kāinga ia ʻoku pōlepole. ʻI he ʻū meʻa ʻoku ʻikai ko e ʻOtua. Ka hanga ʻe he ʻaukai ʻo fakahā e meʻa ʻi he loto. Pea fakahā e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻene koloa. Mou meʻa mai, ʻoku lahi e ngaahi Saame, pea lahi e ngaahi folofola, ka fai tuʻutuʻuni ʻa e taʻokete ko eni, ʻoku ou feinga au ke ʻalu ʻo laumālie. Vaivai he holi atu ʻo kakano, he fonua lōloa mo fie inu he honge vai. Ko e meʻa pē naʻe talamai ʻe Sīsū, naʻe ʻikai ke u haʻu au ke tufa meʻakai, naʻa fale lotu ko ena ʻi Nukunuku Hihifo, felāveʻi pē, felāveʻi mo e faifekau mālōlō kuo pekia. Lahi e kakai langa ʻi Tonga ni. Kumi atu ha taha naʻe ako ʻunivēsiti ke ne langa ho fale lotu. Ka ko e hā e meʻa naʻe langa ai ʻe Tēvita Vaipulu Ikamanu? Naʻe ʻi ai haʻane laʻi pepa. Meʻa ni ʻikai ke ʻi ai ha tufunga ʻi Tonga ni. Pe ko Lavengatonga, ko e ngaahi vale fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku ʻikai ko e langa pē maʻa e Uēsiliana, langa maʻa e Katolika Loma, langa maʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina, langa ʻi motu, langa ʻi Tonga ʻEiki, langa ʻi Haʻamoa. ʻE kaveinga foki ko e tufunga ʻa e ʻEiki. Ko e tangata ʻoku te fakamatalaʻi pē, ʻoku ʻikai manonga ia pe fiemālie ha meʻa. Heʻikai te ke lava koe ʻo totongi ʻaki ha paʻanga. Ka ke lohiʻaki ʻaki ha ngeia. Ko e lele mai, fakaʻapaʻapa lahi, lele mai maumau fai lotu. Ko e toki lele mai foki ʻaki he ʻapi. ʻI he ʻapi ko eni ʻo Siua mo e fānau. Ko e pehē te u lele mai mo fale fungavaka. He ko e tufunga ē. ʻIkai ko ha fale fungavaka. ʻOku ʻi ai pē meʻa ʻoku tokanga ki ai e tangata langa. Meʻa ʻoku tau maʻu hala ai tautolu he Saame 127 tau fanongo atu. Ka ʻikai kau ʻa Sihova. Kau hā? Tohi Tapu pē ia naʻe ʻikai ke kau ʻa Sihova. Ko Sihova ʻoku langa. Sihova ʻoku langa. Ko e ʻai ke ke toe kau ai ke hā? Ko Sihova ʻoku langa. Pea manatuʻi ʻoku meʻa ai pē ia he taʻokete ko eni, Tēvita Vaipulu Ikamanu. ʻOku ʻi ai pē nāunau ʻi. ʻI ai pē nāunau. Ke talamai ʻe he ʻOtua, ko e ʻalu ʻo teu e ʻapi, ka ko e hā hoʻo toe langa launoa ia ʻaʻau? Talamai ʻe he ʻOtua, Tēvita Vaipulu Ikamanu, te u ʻalu ʻo teuteu e ʻapi. ʻAlu ʻo teuteu e ʻapi. He ʻoku hangē ʻoku ʻulungaanga taʻefakaʻapaʻapa ka ke toe fuʻu tokanga koe ki ha ʻapi. Tokanga ke langa ha vale. ʻOsi talamai ʻe Sīsū te u ʻalu ʻo teuteu e ʻapi. Ko kinautolu ko ē ʻi he ʻapi, ko e faʻahinga hōlite. Ko e faʻahinga hōlite. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua. Heʻikai moutolu mo manatuʻi ʻoku talamai ko e ʻaho pea mo e kuonga ʻe toe kovi ange kuo fano ki he fuofua. ʻOku mahuʻinga pē hoʻo nofo he Tohi Tapu. ʻE lahi e niʻihi ʻe takihēʻi, ʻe lahi e mīsaia loi, ʻe fakaʻilonga e māhina mo e fetuʻu, pau ke ngāue ia. He ko e tamasiʻi ko ē naʻe tuʻunga e fetuʻu, haʻu. Pau ke ngāue ia, ngāue ʻa langi, ngāue ʻa māmani. He langa ʻa natula talitali ke hāʻele mai e Tamasiʻi ʻo ʻEveni. Ka ʻoku talamai ʻe Tēvita Vaipulu Ikamanu, Sīsū haʻu. Meʻa mai ko e masiʻi. Meʻa mai tuʻuapō, pe ke meʻa mai tolu, pe ke meʻa mai nima hengihengi. Meʻa mai. Talu pē ʻilo koe, pea tō ʻa e Laumālie, kuo ke hanga ʻo kaihaʻasi e moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha faingataʻa ia lahi. ʻIkai ke ʻi ai ha mamahi ia lahi. Talu pē hoʻo ʻofa ʻia au. ʻOku tali atu ʻaku eni. Meʻa mai ko e masiʻi. Ko e moʻui ia, ko e tali tui pē, ko e tali hāʻele pē. Pea ke ʻi ai ha palopalema ia, ʻikai lavasi ia. hake. ʻI ai pē ʻa Tēvita vaipulu. ʻE fai pē kē ia, ʻe fai pē lau ia, langa ke ʻosi. Ko e langa taʻeʻosi, langa ia ʻe tēvolo, langa ia ʻe fo. Ia meʻa ʻe kete, langa ke ʻosi. He ko e langa ʻo e fuʻu taua. ʻOku ʻikai ko e langa pale, ʻoku ke taha pā ia. Langa ke ʻosi Tēvita. Ko ʻene ʻosi pē longo. Toe lea ha taha. He ko e fale ia ʻo e ʻOtua. Hotau fakafetaʻi, fakafetaʻi hotau laumālie. ʻE au pehē, meʻa ʻi pē he tangata ni, ko e langa, ko e langa ʻa e ʻOtua Tēvita, vaipulu ika manu. Naʻe ʻikai pē te ke ʻalu, naʻe ʻikai pē te ke maʻu ko e faingamālie, hangē ko e kau langa ko ē, Tēvita, ko e langa ʻa e ʻOtua, langa. ʻOku ʻikai ko koe Tēvita ʻoku langa, langa. Mālō ʻEiki. ʻOku te māfana mei kita malanga ia taha pē. ʻIkai ke u ʻilo au, ʻikai ke u feʻiloaki. Ka ko e hohoi, holi ki he ʻOtua kehe atu. Manatuʻi ko Sīsū heʻene ʻaukai, ʻo hangē he tēvolo, punou mai kae ʻatu ʻa Tonga mo e ʻotu puleʻanga. Talamai ʻe Sīsū, ʻoua, ʻikai ke fiemaʻu ʻa Tonga. ʻIkai ke fiemaʻu ʻa e ʻotu puleʻanga, tuku hoʻo ʻunoa, fiemaʻu pē ʻa e ʻOtua. He holi ʻo ke ʻalu. Ko e meʻa ha meʻakai, ka ke liliu e maka, ko e mā, ko e ui ʻoku ke hāʻofia, tatau pē mo ia. Mahuʻinga, fiemaʻu pē ʻa e ʻOtua. Māʻolunga ange pē ʻa e ʻOtua he fiekaia, pea ʻoua pē ia pea kau puke, ke fāliali, ke maama, pea puke he kau ʻāngelo, ʻikai fakia hono vaʻe, talamai ʻe Sīsū ʻikai ke fiemaʻu ʻe au. Mahuʻinga ange ʻOtua ʻi he moʻui. Ko e lau pē ʻa e hanga ʻe ngāue fale foki langa fale ʻa Tēvita. Ka hanga pē he ʻOtua ʻo teuteu ʻene tufunga. Teuteuʻi pē. Kau lau atu, ʻoku ke tau ʻa mai. Ko e hā e meʻa mahuʻinga taha ʻi he moʻui pea tau pehē ko e moʻui. Talamai ʻe he fanga Saame, ko hai naʻa ne tātu e loi ko ia. Mahuʻinga ange ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kehe atu. Kehe atu pē ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. ʻIkai foki ke u laveʻi au ka ʻo lele atu pē ki Falevai. Ko e ʻeke ʻoku ko fē ʻa Moapa. Ngaahi ʻotu motu, ko e laveʻi ko Falevai ko. ʻA ko moʻoni ai. ʻO mou meʻa ia. Vavaʻu Lahi ko e motu pē Fafo. ʻO pehē au ko e hā e meʻa ʻoku ʻau ai e kakai mei ai, ko e motu pē Fafo, ko te sio pē ki he ʻOtua. ʻIkai pē ke u lave ʻa Moapa. ʻOku ou feinga au he naʻa ku fai ako ʻi ʻAtele naʻe Siela Nava mahalo ko e ʻOvaka ia. Pe ko e Moapa. Ko pē. Pea ke te aha motu ʻe ʻa tufunga. Naʻe ako pē, pe naʻe pālangi naʻe hopo mai he vaka. He ko e hanga ʻe he konga pē he fāmili. ʻE fakafetaʻi, ko e fakafetaʻi hotau laumālie. Ko e fakataha mai ako ʻunivēsiti, mo e maʻu mafai. Heʻikai te ke lava ko haʻo talanoa. Hoʻo meʻa pē ko ē ki he fālotu, ʻosi ai pē hoʻo fehuʻi. ʻIkai te ke toe lava ʻe koe ʻo fakamai. 400, ko e tufunga ia ʻa e ʻOtua, kōvano ki he ʻEiki. Tufunga pē he mamahi, he afi. Ko e tufunga ia ʻa e ʻOtua. Ko e ngaohi pē ia e tangata mo e fefine ke pulele. Ke hangē pē ko Sīsū, ke nau talitali ʻa e ʻEiki heʻene hāʻele mai. Hangē pē ko e kaveinga ʻo e māhina, he ko e kaungāʻea ʻa Kalaisi, ko e oho, ko e fānau ia ʻa e ʻOtua. ʻOku hiki ʻenau tokanga mei he meʻa ʻo e māmani ko eni. Nau hiki ki langi, nau toe lau atu pē. Ko hoku laumālie ʻe topono, hangē ko e kai meʻangako mo lolo, pea mavava hoku loto ʻi he fakamālō. Ko ʻenau talamai pē Siua, ʻaho ena ʻi falemahaki. ʻOku ou tui pē au naʻe uesia, mo meʻa ʻe kau langa ʻo e ngaahi uesia e mānava ʻa e māmā. Naʻe meʻa ai pē he tamaioʻeiki. Manatuʻi ko e tufunga ke tō, ʻa e fua ke tō. Ko ia ʻa e meʻa ia, ʻai ke tō mo e fua. Ko e fehālaaki ʻi Lisitā ʻiloa ʻaupito ē, ʻai pē ke tō. Faʻa tō tō. Ka fāngai pē Tēvita Vaipulu, ko e nima ʻa Siua. Nima. ʻAi ke u aʻu ki he nima. ʻAi ke aʻu ki he nima. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, talamālie. Talamai ʻe Tēvita Vaipulu ʻi Kamanu, ʻikai pē topono ha meʻa ʻe tali ai. ʻOku ʻikai meʻangako ʻoku topono mei he ʻOtua. Mai e ko ʻOtua te mate. Te mate. Ko Tēvita Vaipulu ʻi Kamanu ko ʻOtua. Te u ʻalu ko ʻOtua. ʻO te mou fuʻu tangi lahi. ʻAlu ko ʻOtua. Heʻikai paea ʻo ako lau meʻa, ʻe fānau ko e toko ono nai te toe ʻo he fitu. ʻIkai ko e langa fale, langa tangata pē, langa fefine pē. Pea meʻa mai kia Siua mo e tamasiʻi manumanu melie, ka vakai ko e kiʻi fānau, vakai fatu fafine, naʻe fafanga pē. Fafanga pē. Naʻa nau moʻui pē. Ka ko e meʻa pē naʻe tō ka ki ta fai hoʻo fakahīkihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. Tau fakaʻosi, tau laka ki muʻa, tau fakaʻosi, tau. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi tuʻumaʻu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata.